की सवारी, साथ में यारी, खास लम्हों की जो बात है। कुछ बनने की है बारी, उसका ही तैयारी, लेके सपनों की उड़ान है। छूना है आसमां, 'cause हम में है वो दम। आगे है बढ़ना, 'cause techno वाले हम, 'cause techno वाले हम। Techno College of Engineering, Agartala. Bicycle bai khe hatini nogo kiphilmani lamao malkhung pherjagwi thwikha 22 ni umorni khoroksa chakra, mung Uttom Ghosh. Patimungni yagulo bono phernai commander malkhung tei malkhung sonaino kasukha police. Patimung tang sal diporo Udaipurni Tulamura amchaio. Hasteo salbrumno kaisa ya kaisa thaio lahar patimungo kwlai kwmao majra kwrwi tongkosong lukurokni langma. Obo hai kheno tangsalo Udaipur Kakraborni Tulamura amchaio bicycle bai khe hatini nogo kiphilmani lamao haino hai malkhung pherjagwi thwikha 22 umorni khoroksa chakra. Bini mung Uttom Ghosh. Patimungni yagulo puila Tulamura Hospital, oboni yagulo rohorjakha Gumti Hangkhor Sakhamnogo. Phiyaba Gumti Hangkhor Sakhamnogo sogwiya sini swkangno lamaono chokha bini langma. একটা পেশেন্ট, নাম উত্তম ঘোষ, 52 বছর, তুলামুড়া থেকে রেফার পাঠিয়েছিল আমাদের এখানে। যখন পেশেন্ট আসে অ্যারাউন্ড 2:50 বাজে, তখন পেশেন্ট মৃত অবস্থায় ছিল। তো আমরা পুলিশকে ইনফরমেশন জানিয়েছি। কিছু জানা গেছে ম্যাম, কিসের থেকে এটা? তুলামুড়া থেকে যখন রেফার করেছিল, অ্যাক্সিডেন্ট বলে রেফার করেছিল। এখন কি এটা ময়নাতদন্ত করা হবে? ময়নাতদন্তের জন্য আমরা আপাতত এখন পুলিশকে জানিয়েছি। Thwinai Uttom Ghosh khoroksa mistri ni samung khlainai. Patimungni yagulo bono phernai commander malkhung tei malkhung sonaino kasukha Tulamura thanani police. Patimungno twiwi koktwma thumnairokno swbai sukrubwi sawi khwna rwkha malkhung pherjaknai thwinai Uttom Ghosh ni buphayung. বাজার থেকে আসার সময় বাইসাইকেল দিয়ে আইতেছে, তারপর একটা কমান্ডারে বাড়ি দিছে, কমান্ডারে বাড়ি দিছে রে, তারপর কমান্ডারটা আবার পিছনে ব্যাক গিয়ার দিছে, তারপর চাক্কার উপর উঠে গেছে গা মাথাটা। কোন জায়গায় ঘটনা? এটা তুলামুড়া, ওই জগন্নাথ বাড়ির সামনে। এরপর লগে লগে হাসপাতাল নিছি, হাসপাতাল থেকে রেফার দিছে, তো রেফার নিয়ে গেছে। কি কইছে? আমরা আনার পরে কইছে মৃত। কি নাম ওনার? উত্তম ঘোষ। বয়স কত? বয়স 52। কোন জায়গাতে বাড়ি? তুলামুড়া। তিনি কি তুলামুড়া বাজার থেকে আবার কোথায়? এটা জগন্নাথ পাড়া কয় জায়গাটার নাম। যে জায়গায় ঘটনাটা হয়েছে? জগন্নাথ বাড়ির সামনেই ঘটনাটা ঘটছে। গাড়িটা কি জানতে পারা গেছে, গাড়িটা কি? হ্যাঁ, কমান্ডার গাড়ি। কোন জায়গায়? গাড়িটা ওখানে আছে, তুলামুড়া থানাতেই আছে, গাড়িও আছে, ড্রাইভারও আছে। Postmortem paimani yagulo tangsal sarigo nukhungni borokni yago yapharwi rwjakha Uttom Ghosh ni mang kwthwi. Lahar patimungo Tulamura amchaini khoroksa mistri thwimani patimungo kha khama tei kwmangmao kwlaijak tabuk nukhungni borokno khobwi amchaini joto lukurok. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang.